Rwaria rwa gucwa thiri kauntine ya Meru ni rwonekete gukuchiria miario ya kathumba kuma kiri akari na kinya atongeria. Uria wari MCA wa ward ya Nyaki West Martin Muria Kiongozi augite kagita gaka atongeria ba Meru ibonekete gukara nthiguru na munini wa rais ibabatere kumwira kiria baringienda Meru igunika nakio. Augite mantu ja gucwa thiri ni ja bata mono, indi nkuruki ni babatere gutegera mantu ja kuguna Mumiru kiri munini wa rais. Ni aria onanitie witikio bwawe bwa thiri kwoneka ntuku ya Jumaine riria rwaria ruru rugacokera. Mutugi Kare na kurikithia. Kinya nyuma ya iguru atongeria ba mbunge ya Meru, ba obisi ya ngabana Kawira Mwangaza, abunge ba mbunge nene, seneta wa Meru na munini wa mutongeria wa mugongo Rigathi Gachagua kurega kugwatana kiri micemanio iria barari nayo ya ntuku ithatu mucii jwa Nairobi, bagicwaga ngwataniro gatigati ka MCAs na ngabana. Martin Muria Kiongozi uria wari MCA wa Nyaki West akirita ugambi bwawe, na augite ntongoria iji babati gukara nthi methene, bagategera mirandi ya witi na mbere iria ikaguna Meru, ontu a kwithira bagikaga micemanio bagikirithanaga. Mumiru naegi nafasi inene mono ki thirikari ya Kenya Kwanza. Riri bwina chance ekwithirwa bwina deputy president wa Kenya uria urungamirite ma counties, ndienda kuuga babwi bwikinegotiate na bukithithia buria, ambieni bwinegotiatire bwi Meru County. Rwaria ruria Mumiru akwenda kwigua, imbi buraririe na Gachagua, ii ni atia ndamu ironekere, ni atia barabara jeje ya Dual Carriage ironekere, barabara yetu ya Mau Mau Road, project iria itigere, iria itakamirika, rwaria ruu iru bubati kwigua. Na itukuromba buchanuke, bu take this opportunity, the county assembly leadership na governor leadership, bumenye biria bumba ukuthurwe kuma ki the deputy president. Leadership yetu ya Meru itongeretwe ni Governor Kawira Mwangaza, turi kuromba tafadhali butigane na domestic animosities, buthare kiria bukwona ki thirikari, buthare kiria bukwona ki desk ya deputy president. Biu ibio Mumiru akagwirirua, na nio negotiations iria akaigua buruburu tutitigi nyuma. Out of negotiation ibwathithia ntuku ithatu na ngavana na babwe leaders kwonana na deputy president, batu turingirigira maendeleo jejite jamaingi mono, na abu tucwirite barabara, ithima bienji na bibingi mono burobite from the national government. Lakini bukwona ntuku iu cionthe ithatu irari mithiuruko, mithiuruko, na teka kwi mantu jamega jareja. Nandi ndenda kuuga atiri, MCAs betu baria beki negotiation table, be realistic. Mbecha iu bugwitia nontu mama akubunenkera million 15. Imbi utuma bwithirwa butajukia mbecha iria bwita nacio ngugi, na inya past regime, teka inya cio ciomba kuthithia uria bathithirie no mbecha jau bwanenkairwe. Na kiri MCAs Kiongozi naboritie bagekira ngavana Kawira vikwazo, indi bethire baikara nthi methene imwe baandikanire mirandi ya witi na mbere iria ikeja maturene. Tubwira support bwinio. Indi nabui bugeta kwandika maratasi ukathithia, ukathithia. Iandikeni maratasi jau bukimenya atiri, Mumiru gintu kiria akwenda i maendeleo gi kia mbere. Kathi i maendeleo bukwandika karatasine, andikeni dam, andikeni barabara, andikeni cibitari, kiu kio Mumiru akwenda kwigua. Na antu jaja jangi bukauna rukiri. Na ti MCA bonthe tukwira, ibau bakari nthiguru bakiuga kaba kuthithia negotiation. We are tired. Nontu tugwetera na uti matunda ja kwija nontu bwa kwithirwa bwina ulterior motives, na babu ndwaa iria bukurwa ti ndwaa cietu cia mwananchi wa kawaida, nandi tukwona i mantu jangi twi nabo, na tutikira kubwita, na turuga enough is enough, let this be made public. Na ndira ngavana inya micemanio iu ingi ijite, ntikwona aja inya butinda gwita micemanio. Bukumudistract kabisa, cokeni aja bwite ngugi. Bwarema ona cokei bwite ngugi, na kuringana na muntu ofisi iria atarirwe. Na muthia buru kiri Kiongozi ni ntuma kiri mubunge Mutunga, akimuuria kiri muswanda juria ikitie kiri mbunge nene jwigini na kigina kia matura, atigire na kujuthingatira kenda jugakurukua jwi watho. Weja we Doctor Mutunga, kethira nukwenda utethia MCAs ndene ya Kenya, ikia bill iria wari nio ndene ya parliament. Misukume kenda yumba kwa at least an act of parliament. Ikinya gi Senate, nenkeria mutano nyakwa Kathuri. Nwe Kathuri, miugiie, ugiie, ikenda nio yumba ku enactwa i an act. Iu nio yumba utethia. Ikenda MCA from the exchequer directly anenkairwa mbecha ciao, jora CDF ikunenkerwa mbecha. Nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.